From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Mountains, if I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are Aleluya. Ni yadra vinaka soqosoqo lotu. Da vakarau lako mai dua na yawa ni vakavinavinaka. Kaya na Same 127, tikina e 1. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira era sa tara. Kevaka e sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya na vakatawa. Kerea meda duri cake, duri cake na mataka lailai nikua. Yaloyalo mada ga mai ka marautaka na Kalou ena mataka lailai nikua. Yaca i Jisu sa ka yaga, yaga tiko, tiko ga. Au sa lako mo li kaya ena gauna kece. Ka talei, ka talei, yaca, yaca dina ga. Ka talei, yaca i Jisu, yaca i Jisu, yaca i Jisu, ka vinaka, vinaka tiko, tiko ga. Ia au sa lako mo li kaya ena gauna kece. Ka talei, ka talei, yaca, yaca dina ga. Ka talei, o yaca i Jisu, ka talei, ka talei, o yaca, yaca dina ga. Ia ka talei, yaca i Jisu, yaca i Jisu ka vinaka, yaca i Jisu ka vinaka, vakamarautaki au mai na siga au dinata, levu noqu ka talei. Io. Ka talei. O yaca i Jisu. Ka talei. O yaca, yaca dina ga. Ka talei. Yaca i Jisu au doka. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, tarova na cagi me kua ni laba, bula mai na mate kece sara. Ko Jiova na Kalou dau caka mana wai. Ko Jiova, Jiova. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, tarova na cagi me kua ni laba, bula mai na mate kece sara. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana. Ko Jiova na Kalou cecere. Kalou cecere, cecere, sega tale e dua, rau lewe rua. Ko Jiova taudua, na toro vaka mai, na mai laveti koya ni, meda mai laveta. Ha! Jisu. Dokai, rokovi, cecere, kaukauwa me nomuni, me nomuni. Sa tiko ena iserau kei Jisu. Vei Keimami sa laveti kemuni duadua ga na Tamai keimami ena mataka edaidai. Keimami lako mai ena nomuni lokuloku na Kalou, me vaka na dina ni nomuni vosa, me keimami kakua ni biuta na vakasosoqoni vata. Keimami mai soqo tiko nikua, keimami mai soqo tiko vei kemuni, keimami mai soqova tiko na yacamuni, keimami mai soqova tiko Turaga na nomuni serau, keimami mai soqova tiko edaidai na nomuni lagilagi, na nomuni vakarokoroko na Kalou. Keimami mai kaya tiko ga edaidai ni sa nomuni, sa nomuni, sa nomuni duadua ga na lagilagi, na vakarokoroko, na vakaturagataki. Keimami laveti kemuni cake na Kalou vakaiukuuku, Kalou sa tiko na rarama levu vakaiukuuku, sa sega ni rawa ni dua na tamata e torova. Keimami sa vakavinavinaka edaidai ena vuku ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya sa i kemuni na Kalou ni sa mai tamata, ka oni sa mai bula ki na lomai keimami ena kaukauwa kei na cakacaka loloma ni Yalomuni. Keimami sa vakavinavinakataka ena mataka edaidai, rawa ni keimami cabe mai nikua me keimami mai vakavinavinaka vei kemuni, me keimami mai laveti kemuni cake na Turaga. Baleta na vuku ni veika sa caka oti mai Kalivari. Vinaka vakalevu na dra, vinaka vakalevu na isoro, na isoro savasava, na isoro e duabau. Sa vakacabori oti, na sega ni na qai cabori tale. Sa vakacabori vakadua me baleti keimami. Bokoci kina neimami ivalavala ca. Keimami sa vakavinavinakataka na veivakadonui, vinaka vakalevu ni keimami sa luvemuni ena siga oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ni sa vakataudeitaka kina ena matamuni, keimami sa savasava, keimami sa sega ni cala. Keimami sa laveti kemuni cake kina, keimami sa vakadonui ena siga edaidai, me keimami sa nomuni gauna ni toko, me keimami sa luvemuni. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki ni neimami bula sa dregati ena kaukauwa ni Yalomuni, me ivakadei kina neimami bula ni sa neimami na bula tawamudu. Keimami sa lewe ni koro mai lomalagi, keimami sa mai dabe ka tucake vata kei Karisito ena veiyasana vakalomalagi. Keimami sa vakalougatataki kina ena ka ni veivakalougatataki kece ga. Vinaka sara vakalevu. Keimami yaco vata mai edaidai, keimami sa vakacabora, vakatabuya na soqoni oqo, oqo na nomuni soqoni na Kalou. Sa lagilagi duadua ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na nodra bula taucoko nomuni tamata, keimami sa dabe rawa ena loma ni vale. O ira era vakarorogo tiko mai, era sema tiko mai e Viti kei na veiyasai vuravura. Sa neimami vata na talei ni soqoni edaidai. Keimami lako mai nikua ni keimami namaka na cakacaka veivakurabuitaki ni Yalomuni. Keimami sa vakabauta ni na toso ena loma ni vale oqo, ni na talai na nomuni vosa ena vakayaco ka, kauta mai na veisereki, na veivakabulai. Vinaka vakalevu sara na veivakavoui, na veivakasinaiti vou. Vinaka vakalevu na nodra bula nomuni tamata sa gole tiko mai. Vinaka vakalevu sara na veidigitaki, na veivakarautaki ena siga oqo. Na namaki ni yalo i keimami vei kemuni ena vuku ni nomuni veitalevi vei keimami ena siga edaidai. Vakalevulevui na yacamuni, vakatabui na soqoni oqo mo ni lagilagi duadua ga kina na Tamai keimami. Cabo na masu ena vakavinavinaka ena vuku i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Dua mada na noda vakasausau vua na Turaga ena mataka edaidai. Kerea meda sa taura sara tiko na noda idabedabe. Ni yadra vinaka ka da vakavinavinaka vakalevu tale ga vua na Turaga. Rawa ni da mai sota tiko ena mataka edaidai, noda lotu ena vosa vakaviti. Ni da mai vakalagilagi koya kina, da marautaka ni da maroroi vata ena loma ni macawa, ka da mai sota tale tiko ena mataka nikua me da mai laveti koya, da mai vakavinavinakataki koya, ka da vakavinavinakataka na nona iserau, na nona iukuuku tiko vata kei keda ena mataka nikua. Qo na nona soqoni na Turaga. Koya veikacivi, o koya vakarautaka mai vei keda, ka da mai vakayacora tiko ga me vaka ga na dina ni nona vosa. Dua tale na noda vakasausau vua na Turaga. Na vuku tiko, na vukudra tiko na italatala qase kei ratou na qase ni lotu, sa mai veikidavaki tiko vei keda mai na wasewase 1, vata ga kina 47 na itutu ni lotu mai Tovata. Sa kidavaki keda taucoko tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Vinaka sara vakalevu, da yaco vata mai na mataka edaidai, dua na noda vakasausau. We also want to welcome those who are here, who don't have the understanding of the vernacular. We also want to welcome all of you who are here, who are part of this Fijian-speaking service. So may the Lord richly bless you as we share together this moment in His presence. Dua na noda vakasausau vei ira era tiko tale ga, era da mai sema vata tiko. Da nanumi ira tale tiko ga na vakarogo tiko mai ena veiyasai Viti vata ga kina veiyasai vuravura. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dua na noda vakasausau, da kidavaki ira tiko. Yaca talei ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Macawa oqo, nodra macawa ni veitarogi tiko na gone, so sa tekivu oti na macawa sa oti. Era kena vo era na veitarogi tiko na macawa oqo. Sa kerei kemuni kece na luvei keimami ni na veitarogi tiko, primary kei na secondary, kerea ni duri taucoko. Keimami na vinakata me masulaki kemuni na, keimami na lewe ni vuvale, ma ni na masulaki tiko nikua, ni na lai veitarogi tiko ni mataka se Tusiti loma ni macawa, ni na vakadinadinataka na kaukauwa ni liga ni Kalou ena nomuni bula. Tucake taucoko. Kalasi cava tiko kina, from primary to the secondary, duri taucoko. Dua mada vosa vei ira luveda, raica, era wale ni vakasinia tiko na loma ni vale oqo. Okay. Au kerea meda tucake taucoko, da duavata kei ira, dodo na ligada, vanua ga o raica era dabe tiko kina qori, da duri kece, da na masulaki ira vata ena mataka edaidai. Dodo na ligamu, sa na qo, sa na qo, so tiko i muri qori. Da sereka tiko na veivakalougatataki ni Turaga vei ira, ni ra na lako tiko vata kei na nona vuku, nona veitalevi na Turaga ena macawa oqo, me na vakananumi ira na Yalo Tabu ko na dauniveivuke, na qasenivuli, me na vakataudeitaka na nodra bula. Tamai keimami, vinaka vakalevu. Era duri nikua na luvei keimami mai na primary kei na secondary, era na veitarogi tiko ni mataka. Keimami sa laveta na nodra bula vei kemuni, vinaka vakalevu sara Turaga. Lako tiko na vuli lesoni, na vakavakarau ena annual veitarogi oqo, keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vuku na Kalou. Kemuni e vuni vei kemuni na vuku kece ga vata kei na kila ka kece ga. Me vaka na dina ni neimami vakabauta, na Karisito oya e bula kina lomai keimami, bula na lomadra na luvei keimami. Keimami sa kaciva ena siga edaidai ni na sereki mai na ivurevure ni vuku oya, na ivurevure ni kila ka oya, me vakananumi ira na ka taucoko sa ra vulica oti ena loma ni yabaki, mai na veikalasi era dui tiko kina, primary kei na secondary, me rawa ni ra na sauma na taro donu ni mataka. Solia vei ira na doudou, solia vei ira Turaga na kila ka vakayalo Turaga, na yalo e marautaka me ra dabeca na pepa taucoko, me vakaotivi vakavinaka. Keimami sa declare-taka ra A plus taucoko na gone oqo ena yaca i Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Sereki tiko na veivakalougatataki ya, me nodra tiko na luvei keimami, talai kina o ira na itubutubu, ira na qasenivuli, me sa vakalagilagi duadua ga kina na yacamuni ena siga edaidai. Keimami mai sereki ira tiko nikua me ra lai marautaka na nodra veitarogi. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sa da na rogoca sara na veika me vakarautaki tiko vei keda baleta na cakacaka ni veiqaravi na macawa ka tu mai. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti, ena loma ni noda valenilotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ena Siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, na vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro naba 19, 20, 21 kei na 22. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na vakayakavi ni Turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli. Na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Ka vei koya toka sa mo kila ni o sa rogoca tiko na veika e kacivaki tiko ya. Taga na tiko donu na vanua donu meda tiko kina, na itavi taucoko sa vakaraitaki tiko vei keda ena loma ni macawa. Bera tiko eda na qai taura tiko na noda isolisoli. Taumada na noda vakavinavinakataka tiko ga na noda bula ena vuku ni itavi da qarava tiko mai. Ena vuku ni noda tu vata tiko ena cakacaka ni noda raivotu, ka vakauasivi na noda vakaliuca na Kalou ena cakacaka ni nona matanitu. Vakauasivi tiko ena noda vakaliuci koya ena ka e solia o koya vei keda, me rawa ni da mai bula kina ena bula oqo, ka da vakaliuci koya ena bula ni noda soli ka. Soli ka, koya e dua tiko na ivakadei se na veivakadeitaki ka ka vakataudeitaki tiko kina na noda bula. Ni da via vakaraitaka tiko vua na Kalou kei ira tale ga eda bula vata, ni o keda eda sa vakabulai, eda sa tamata sucu vou, eda sa vakabulai vakayalo, eda lako tiko ena dua na ilakolako, na ilakolako ni vakabauta. Eda sa sega ni qai kai vuravura oqo, eda lewe ni vanua mai lomalagi. Baleta e kaya tiko vei keda na iVolatabu, na noda lewe ni vanua, our citizenship is in heaven, not going to be, it is. Da dabe tiko nikua, da dabe tiko na lewe ni vanua mai lomalagi, na vanua eda vola kawa bula. Da tiko i ke na dua na inaki me da mai vakatakila kina na nona lagilagi na Turaga. Ia ena soli ka na vanua e mai vakatakilai kina, sa i koya na irairai ni yaloda. Ena bula vakamatanitu, ni o via kila na itovo ni matanitu ya, o na raica na kena exchange rate. Kevaka e malumalumu na exchange rate, ya na roka ni bula ni matanitu ya. E vaka tale ga kina na noda bula vakayalo. Ni o via kila na nona roka vakayalo e dua na tamata, o na gauge-taka mai na nona bula ni soli ka. Baleta na noda soli ka, eda vakaraitaka tiko keda na cava eda vakadinadinataka mai vua na Kalou ka sa vakabulai keda. Ena veika da vakadinata ya, ni sa vakalougatataki keda kina, ya da vinakata me da mai vakaraitaka vua na Kalou na noda sokalou, na noda soli ka. Kei na soli ka da mai cakava ena loma ni vale oqo, rogoci au vakavinaka, e duidui vata kei na kumuni lavo tale eso. This is the most important part of this is offering, is not a donation to the church. This is an offering that we offer to God. It's the offering of our heart, offering of our mind, is offering of our very soul unto God. Koya ko e bibi kina ni dau kauta tiko mai noda ikatini, noda ka ni vakavinavinaka vua na Kalou. Eda lako tiko mai ena noda kila tiko, e qo e ka bibi ki vua na Kalou, e bibi kina na noqu bula baleta tiko na noqu vakabulai. Ena imatai tiko ni wasewase ni soli ka da raica tiko ena iVolatabu, e tolu tiko na kena iwasewase da raica tiko na vakaisacabo isoro, vakacabora o Epeli. E tukuna tiko vei keda qo na vakacabo isoro ni noda rokova na Kalou, honoring God. Vakaraitaka tiko o Epeli ni ka taucoko au mai rawata oqo e vakarautaka na Kalou. Kena ikarua tiko na isoro vakacabora o Noa na gauna e sa sobu mai kina ni oti na waluvu. E yacana tiko na isoro ni veivakatikitikitaki. Qo na vanua sa specify-taki na Kalou na ka me cabo. Manumanu qo, manumanu e savasava qo, qo na ka me cabo. Sa lako mai kina na kena vakacabori, sa da raica rawa kina na isoro dra, na isoro e marautaka na Kalou. It is the offering of consecration. Kei na 22 ni Vakatekivu, e a na isoro a vakacabora o Eparama, e a mai vakatovolei kina na nona vakabauta. Sa vakabauta tiko na Kalou ko Eparama. Sa vakabauta tiko o koya na vosa ni yalayala ni Kalou. Sa vakadinadinataka o koya na ka kece e raica ni yaco ki na nona bula. Qo na dina ni nona vosa na Kalou, o koya yalataka o koya qo na ka ena cakava. Ia qo na ka sara ga solia na Kalou vua, koya e dodonu me na mai vakavuna kina o koya me matanitu levu. Me vaka na ka e a gadreva tiko o koya, sa kaya na Kalou, okay, vakacabora mai vei au oqori. It is a commanded offering. Koya, e a o ratou na tolu tiko. Ia na kena da dau mai cakava na Siga Tabu, it's about tithe and offering. Koya, kena ibalebale, eda kumuna vata kece na kena e tolu ya. Da qai mai vakaraitaka tiko ena noda mai solia tiko na ikatini, se na noda madrali, se na ka ni vakavinavinaka. Au na wilika vei keda na Iperiu wase 7, 1 ki na 3. Ia ko Melikiseteki oqo, Tui Salemi, na bete ni Kalou cecere sara, sa tavaki Eparama ni sa tale mai na nona mokuti ira na tui eso. Sa vosa vakalougatataki koya. Sa solia tale ga vei koya ko Eparama na ikatini ni ka kece ga. Na yaca ni tui oqo o koya e tui ni yalododonu, se na tui sa veivakadonui, tui ni cakadodonu. E yacana tale tiko ga na ibalebale na yacana tui ni sautu, se na tui ni veivakacegui. Koya e sega ni dua na kawa vakatamata e sema mai kina, kei na tikina e 4 e kaya tiko vei keda ya, kei na itutu o koya, na itutu vakabete e kilai kina, o koya e tawamudu na nona itutu vakabete. Kena ibalebale e cecere ya. Raica o Eparama, o koya a qai mai solia na nona ikatini oqo kei na nona imadrali vei koya na tui ni yalododonu, kei koya na bete tawamudu. Sega ni dua na bete e lai mate ga da buluti koya, koya. Koya oqo e solia tiko o koya vua e dua tawamudu. O Melikiseteki ga oqo na iyaloyalo kei Jisu Karisito. Ena iVakatekivu e kaya vei keda ni rau sota vaqo, sa qai solia vua na madrai kei na waini, vakalougatataki koya, ka vakadeitaki koya ena veika e yalataka na Kalou me baleti koya. Koya respond o Eparama, solia vua na nona ikatini. Ia vaka tale ga kina vei keda na mataka edaidai. Na ka levu au na via mai vakabibitaka oqo vei keda, ni da lako tiko mai Eda lako tiko mai na rarama oqo. Eda lako tiko mai vua na noda bete levu sara, e a o Jisu Karisito. Ko na isoro ya bibi kina, ko na isoro da kauta mai valenilotu. Ka keda mai solia i ke, e vakatabakidua vua na noda bete levu sara e tawamudu. It is a high priest, eternal priest. Koya e bibi kina. That's why it's more important than any other offering that we offer. Because this kind of offering is no longer, it's not a donation to God. It is an offering to God. Na donation eda solia vei ira na luveniyali, solia vei ira na dravudravua. But koya is part of our loan to God. Meda vakaraitaka kina na Kalou eda sa vakabauta tiko, o koya na Kalou vaqo, Kalou dau loloma, Kalou dau veikauwaitaki, dau veiciqomi. But at this kind, ko da mai veitalanoa tiko kina, dau cakava tiko na veisiga tabu. This one is honoring God. It is we showing God that He had set us apart. We are sacred people. Kena ikarua, eda kila tiko na vosa ni Kalou e koto kina na nona veivakaroti na Kalou. Da lako mai na yalo e galala, na yalo e marautaka, meda mai soli ka tiko ena mataka edaidai. Nuitaki da lako mai na ivakarau ni yalo ya, se vakacava, kaya vakatokasamu, lako mai nikua na yalo marautaka. Baleta na Kalou ka vaqo o koya, o koya e marautaka na tamata e dau marautaka, sa i koya na mai soli ka. Abraham knows this. Ia ni da sa mai solia tu na noda ikatini, da kaya tiko vua na Kalou, o yau na noqu vakararavi e vakatabakidua ga vei kemuni. Kei na ka taucoko sa mai rawata oqo, kemuni ga nomuni na lagilagi, na rokovi vata kei na dokai. Ratou gole tiko mai na ushers, eda vakarautaka na noda isolisoli, da cuva sara ena masu. Tamai keimami, vinaka vakalevu sara. Vakarau me keimami mai dodoliga tiko. Keimami sa dau vakananumi vakalevu kina na loma ni vale oqo. Ni ka vei keimami vakarau vakayacora oqo e bibi. O ni mai vakalagilagi, rokovi kina na Turaga. E mai vakataudeitaki tiko kina neimami vakabauta. Oqo na nodra bula na tamata era vakabauti kemuni. O ira sa vakasucumi vou. O ira era kawa mai na kawa vei Eparama. Nomuni vosa o ni kaya, o ira sa nei Karisito era sa luve i Eparama. Na veivakalougatataki ga dina vei Eparama sa dina ki na nodra bula. Au sa vosa kina ena siga nikua ni ra mai dodoliga tiko na nomuni tamata. Ena veivosa kece a sa cavuti vei Eparama, sa na yavavala ki na nodra bula ni ra mai solia tiko na rokova, na doka, ka ra mai vakatakila tiko kina vei kemuni na nodra ivurevure sa i kemuni. Ra mai vakatakila tale tiko ga nomuni tamata, ka kece keimami rawata, kemuni ga o ni vakavuna, e nomuni kina na rokovi vata kei na dokai. Lagilagi na yacamuni ena mataka edaidai. Caba tiko na masu ena vuku i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Ra gole tiko mai na ushers, solia sara ena vakavinavinaka, na yalo e marautaka nomu soli ka ni ratou lagasere tiko na matasere ena mataka edaidai. Ni sureti iko tu mo tauri Jisu. Me kawe tani ga ni bula ena soko oqo. Ena maravu ga na soko, Imanueli ni vodo tu na draki qo. Ina wekaqu rauti Jisu ga. Vale ni cina, me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ni dra. Ena maravu, ena maravu dina ga na soko ni kawe tani ga. Veivakacegui, dau vakacegui ira na leqa. Me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gaga. Ni takoso, ni takoso, vakayaco ka eke. Ni takoso, ni takoso, ena draki sa tu oqo. Ni mai sereka, ni mai sereka na ivesu kece ga. Me ra vakabulai, me ra vakabulai, ka me ra sobai mai na cala ra vesuki kina. Ni takoso, me vaka, ni takoso, ni takoso, vakayaco ka, ia mo ni takoso. Ena draki sa tu oqo, ni mai sereka, ni mai sereka na ivesu kece ga. Me ra vakabulai, me ra vakabulai, ka me ra sobai mai na cala ra vesuki kina. Ni takoso, me vaka, me vale ni cina, me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ni, ena maravu. Ni kawe tani ga, veivakacegui, dau vakacegui ira na leqa. Me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gaga. Au kila noqu Jisu, Jisu ena sotava na gaga. Au kila noqu Jisu, ni noqu Jisu ena sotava na gaga. Retu, me vale ni cina ga ko Jisu. Me vale ni cina ga ko Jisu. Nikua ena takosovi keda na Kalou, ena takosovi iko, takosovi au ena mataka edaidai. Da marau vakalevu na mataka nikua ni rau tiko rawa na italatala qase, na wasewase na Sauca, na italatala Solo vata kei Radini ena mataka edaidai. Dua na noda vakasausau, da vakavinavinakataka na nodrau bula, bula ni veiliutaki ena iwasewase, ka sega ni dua na domo e vou ena loma ni vale oqo. Ia da vakavinavinaka ga ni vosa ni Kalou ga e ka vou. Ena vakavoui keda, vakadeitaki keda ena mataka ni siga nikua. Talatala qase Solomone Vakaruru, kei na dina talatala Diana, drau sa kidavaki tiko. Kua tiko na italatala qase, rawa ni drau yaco tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Dua tale na noda vakasausau levu, da solia tiko na gauna oqo vei rau me rau kauta mai vei keda na vosa ni Kalou. Vakalevu. Taumada na vakavinavinaka levu e rawa ni soli tale tiko na tevale na noda valenilotu liu me rawa ni mai vakaitavi vei keda ena lotu oqo na mataka nikua. Vei keimami na italatala, dou sega ni rawarawa neimami mai vakaitavi. Keimami soli vei keimami na tevale oqo, keimami kila oqo na nodra tevale na turaga peresitedi. Ia ni dau soli vei keimami sa dua na ka neimami vakavinavinaka, neimami rokova. Ka doka tiko na veivakabauti, rawa ni soli me keimami dau mai vakaitavi tale tu ga So na noda italatala qase ena tevale oqo, sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vuki mada ga vei koya toka yasamu, vakabula vei koya. Vakayadra vei koya, smile mada ga. Da vakavinavinaka ni da yaco bula tale mai dua na Siga Tabu. Na veisiga da raica ni sa toki tiko ga na tamata. Da vakavinavinaka ni solia tiko na Kalou na icegu ni bula vei keda. Me da mai sokalou ena mataka nikua. Au rogoca tiko na macawa oqo, kila ni da rogoca tale tiko ga ni dua na wekada e tokitaki na nona bula. Kila ni sega sara tu ga ni namaka o koya na macawa oqo sa na toki kina. Era lai sisili ga, sa koya sara ga ya. Na bula e vaya tu. Sa tiko ga vei keda na cegu ni bula, da vakavinavinakataka tiko na Kalou ni solia tiko vei keda na cegu ni bula. Da rawa ni mai sota tiko, da mai qaravi koya. Da sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga. Noda lesoni ena mataka nikua e laurai ga mai na ivola ni Cakacaka, dua na wase ni vola sa da dau rogoca vakalevu. E biuta tale vei au na Kalou meu vunau kina vei keda. Na Cakacaka na wase e 2, na tikina e 1 ga kei na 4. Kila ni qo na tiki ni Vola Tabu rogo levu. Au kila ni da dau rogoca tiko na noda italatala qase, noda peresitedi. Dau vakauqeti keda tiko ga me da lesu tiko ga na ivola ni Cakacaka. Ni da sa toso tiko ga, da vakilai ga, da lesu tiko ga i kea. Baleta qo ga na blueprint, qo ga na vanua e a tekivutaki kina na isoqosoqo lotu taucoko. Da sa mai lewena tu nikua. Kevaka eda na vinakata me cici donu tiko ga na noda ilakolako vakalotu, ia me na veigauna da na lesu tiko ga ena ivola ni Cakacaka. Da vakavinavinaka ni mataka nikua ni da lesu tale tiko na ivola oqo. Ena mataka nikua na ivunau oqo, ena mataka nikua nuitaka ni na vakayagataka na Yalo Tabu me vosa tale tiko kina vei keda na soqosoqo lotu edaidai. Au na wilika na imatai ni tikina me yacova na ikava. Cakacaka 2, e? Cakacaka 2, 1 kei na 4. Ia ni sa yaco sara na siga ni Penitiko, era sa tiko lomavata ko ira kece ga ena dua na tikina. Sa qai lako vakasauri mai lomalagi e dua na rorogo e vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa. A sa vakasinaita na vale taucoko era sa tiko kina. A sa rairai vei ira e vaka na yameyame ni bukawaqa sa dui veisebayaki, a tiko yadua vei ira vakayadua ga. Ra sa vakasinaiti kece ga na Yalo Tabu, ra sa vakatekivu me vosataka na vosa tani eso, me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu me ra cavuta. Emeni. Wili vakavo na noda lesoni. Da kerea vata vua na Kalou me ceguva ka vakayagataka na nona vosa da rogoca na mataka nikua. Au na vosa tiko ena ulutaga: Mo vakavakarau ki na sovaraki levu taudua ni Yalo Tabu e vuravura. Au na cavuta tale vakarua na noda ulutaga: Mo vakavakarau ki na sovaraki levu taudua ni Yalo Tabu e vuravura. Qo e dua na wase ni vola sa matata tu vei keda. Talanoa ni sovaraki ni Yalo Tabu mai Jerusalemi ena imatai ni gauna, sivia 2000 na yabaki sa oti. Dau vakayagataki vakalevu na lotu Penitiko, na veiyabaki da dau vakananuma kina. Sovaraki ni Yalo Tabu. Ia au via kauta tale mai vei keda ni mataka edaidai, rawa me da mai vakavakarautaka na sovaraki levu ni Yalo Tabu ko sa lako tiko mai qo. Tukuna vata kei au, sa lako tiko mai qo. E tiko e dua na vakabauta e tara tiko vakadua na veimatalotu e vuravura, tara tiko vakadua na veiliuliu vakalotu. Ni bera ni na lesu mai o Jisu, eda na curuma tale e vuravura na veimatalotu, na yago i Karisito. E dua na sovaraki levu koya se bera vakadua ni yaco ena dua na gauna. Oya tiko ya na vakabauta vakararaba e tiko oqo. Ia au na noqu vakabauta, da sa, sega wale ga ni sa voleka, da sa curuma tiko. Tukuna vei koya, da sa curuma sara tiko ga oqo. Sa lako sara tiko ga oqo, sa teke tiko. Ia ena tosotoso cake tiko. Na veivanua kece eda qai lako tiko kina, dou vinaka na lako. Tukuna vei koya toka, sa tovolea mada ga dou lako. Au a kaya na lotu vavalagi keirau a tiko mai Mosby, keirau vunau tiko kina kei talatala Viliame Rokolekai na vica na macawa sa oti. Keirau raica tale ga na toso, Sovaraka ni Yalo Tabu kau vosa kina qo. Sega walega ni yaco tiko i ke, vakasausau. Sega walega ni da vakila tiko nikua. Sa vakilai mai na veiyasai vuravura taucoko. Na toso kaukauwa ni Yalo Tabu. Sovaraki ni Yalo Tabu. Woo! Noqu qai duri tu mada ga qo, sa vakila tu vakadua na katakata, sa katakata tu ga vakavereverea vakadua na yagoqu. Qo na ka da sa vakadinadinataka tiko. Sa tosotoso cake tiko ga na katakata oqo. Ia na vunau oqo, au via mai vakadeitaka ga vei keda, ena tosotoso cake sara. Dua na kena vakatagi da sa vakila tu mada ga, o sa duatani sara ga. Ia koya a lako tale mai qo, warai, tiko sara i cake sara. Woo! Io, meda vavarau. Tukuna vei keda, meda vavarau kina. Ena sega ni tutu ga na Kalou sovaraka, eda na vavarau o keda. Sa tiki sara tu ga ni vavarau, sa lako tu qo na kena vunau, sa lako tu mai qo. Da sa vakavakarau taucoko na tamata lotu, veiyago i Karisito. Na ivunau oqo e sega walega vei keda na CMF, na yago i Karisito taucoko. Kena ivunau sa lako oqo. Da sa vakavakarau tale. Dua tale na kena vavarau. Dua tale na kena maqusa. Dua tale na kena talave. Dua tale na kena yavavala. Dua tale na kena katakata. Au kila ni o sa katakata tiko. Ia e tiko tale i cake e dua na katakata ena curumi iko na vunau oqo. Baleta na Yalo Tabu e sega ni vakayalayala. Katakata e sega ni vakayalayala. E tosotoso cake tiko ga. E tosotoso cake tiko ga. Woo! Me yacova sara ga sa siro mai o Jisu ena o. Na sega ni lakova mai o Jisu na soqosoqo lotu mate. Soqosoqo lotu boko. Ena lakova mai o Jisu qo na soqosoqo lotu e waqa sara tu ga. Caudre sara tu ga. Ha! Ni da sa lako cake, e lako cake na buka waqa. Da raica wale ga na nona kau o Ilaija, e a dua tu na yaloyalo ni kena kau na lotu na gauna ni rapture. Gauna e kau kina o Ilaija, caudre na yameyame ni buka waqa. Ena qiqi buka waqa. Ya na yaloyalo tiko. Nona lako mai o Jisu qo, ena caudre sara tu ga na lotu i vuravura. Sa siro mai o koya ena o. Ua! Vakavinavinaka, vakavinavinaka vua na Kalou ni bula donumaka tiko na gauna qo. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Haleluya. Eda raica na ka yaco na siga ni Penitiko. Lako vakasauri mai lomalagi e dua na rorogo. Laki cagi vakacevaruru kaukauwa. Vakasinaita na vale taucoko. Haleluya. Rairai vei ira na ka e vaka na yameyame ni buka waqa. Vakasinaiti kece na gane Yalo Tabu. Curumi ira na lako na dui vosavosa. Ya na ka yaco na siga ni Penitiko. Ia vuqa na gauna sa matata tu vei keda. Sa rawa ni da cavuqaqataka, rawa ni o resaitenitaka na ka yaco. Vei keda kece na dabe tu, sa matata tu vei keda. Ia vuqa na gauna da sega ni nanuma ni a sega ni tutu ga a sovaraki na Yalo Tabu ena imatai ni Penitiko. E sega ni tutu ga. Era vakarautaka na lewe 120. Era vakavakarau. 10 na siga. E tukuni tale ga, ra sega ni kana tale ga, ra lolo. Na vavarau ya, na vavarau. Emeni. Ra masumasu siga 10, sa qai oti sa qai sovaraki na Yalo Tabu. Vakacava ke a sega na masumasu siga 10? Au taro mada. Vakacava ke a sega na masumasu siga 10? Sovaraki na Yalo Tabu se sega? Sega vakadua. Na ka au via kauti keda lesu kina nikua. Baleta levu na gauna da sa focus ga, da sa raica ga. Yameyame ni buka waqa, cagi vakacevaruru. Totoka taucoko ya. Ia, kua ni guilecava. E tiko ira vavarau. Oya na vanua sa via kauti keda kina na lotu na gauna oqo na Kalou. Da sa vavarautaka, o koya na sovaraki, ko na ua taletale sa lako tiko mai qo. Ena gadreva na vavarau. Tukuna vei koya toka yasamu, vavarau, vavarau, vavarau. We have to be ready, we have to prepare. Eda sa kila taucoko na Kalou. Na sovaraki ni Yalo Tabu na siga oya, sa yalataka tu o Joeli. Okay, da lako mada na iVola Tabu. Da lako, rai mada na iVola Tabu, au na rai, sa rai tu mai, au sa via rere tale niu raica na matamu. Kua ni raici au, rai mada na iVola Tabu, da lako mada. Lako mada na Joeli, lako mada na Joeli. Da lako mada na Joeli, lako na Joeli, Joeli wase 2. Joeli e tiko na iVola Tabu makawa. Au via dusimaka vei keda nikua na bibi ni noda vavarau. Dina ni sa vosa ni yalayala tu na Kalou. Ke a sega na vavarau na siga 10 ya, sega, e sega ni sovaraki na Yalo Tabu. Joeli. Raici koya tiko e yasamu, tiko na nona Vola Tabu se sega? Tikina e 28, dau wili Vola Tabu, e? Qo sa rawa nomu wili Vola Tabu, ke sa sega ni wili Vola Tabu mai. Ia ena yaco ena gauna mai muri, kau na sovaraka na yaloqu ki vei ira na tamata kece ga, ka na parofisai kina ko ira nomudou gone tagane kei ira nomudou gone yalewa. Ko ira na nomudou qase era na tatadrataka eso na tadra. Ko ira na nomudou cauravou era na raica eso na raivotu. Vei ira tale ga na tamata ka na yada, kau na sovaraka na yaloqu ena gauna koya. Qo sa vo tu e vica na drau na yabaki me yaco na siga ni Penitiko, sa vosa oti tiko na Kalou vei Joeli. Ia na cava e sega ni sovaraki kina ena gauna ya? Baleta e vakaraica tu na Kalou, e vakasaqara tiko na Kalou eso na ilawalawa me ra vakavakarau. Me yacova sara ga ratou sa toka na tabavale e cake na lewe 120, ratou masumasu siga 10, sa ikatini sara tu ga ni siga, sa qai sovaraka na Kalou na yalona. Oya ga na ka e yaco tiko, tukuna vei koya toka sa, oya ga na ka e yaco tiko. Sovaraki tu ni Yalo Tabu ena veigauna taucoko me tekivu na imatai ni siga ni Penitiko me yacova sara mai na siga au vosa tu kina oqo. E sega vakadua ni toso na Yalo Tabu me yacova era sa masumasu i vuravura. Da dau rogoca na noda peresitedi na nona vosa e dau kaya tu, ni sa vakarau cakava na Kalou e dua na ka levu i vuravura, vakasoqoni ira vata era tamata lotu. Era masumasu. Era masumasu. Qo na ka sa gadrevi tale me da sa utura tale na buka ni masumasu. Tukuna vei koya toka yasamu, a kena gauna qo. Kena gauna. Sega ni kena ibalebale da sega ni utura tiko. Me vakaukauwa. Me vakaukauwa na uturi ni buka. Vakaukauwa na uturi ni buka. Eda kila tiko na, ni sa uturi na buka, turaga kei na marama. Na levu ga ni buka e tiko e matadravu na katakata ni yameyame ni buka. Na lailai ni tamata, lailai ni masumasu, na lailai ga ni toso ni Yalo Tabu. Kevaka eda lewe levu, e kaukauwa tale na yameyame ni buka waqa. Kaila, kaila. Sa kena gauna oqo. Vei kemuni o ni se bera ni rogoca tiko na kaci ni masu, sa lako tiko na noda veivalu, sa kena gauna oqo, sa nomu iyau oqo. Biuta mai na nomu vale, lako mai. Lako mai, da mai utura na buka ni masu. Na kena kaukauwa taucoko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Haleluya. Ia na vosa ni parofisai. Da lako na Cakacaka, lesu na Cakacaka, lako na Cakacaka na wase e 1. Qo na gauna sa qai mai vakayacori kina na vosa ni parofisai ya. Cakacaka wase e 1. Cega, cega nomu iVola Tabu, da raica na iVola Tabu ni mataka nikua. Cakacaka na wase e 1. Sa vo tiko ga qo e vica na siga me sa sovaraki na Yalo Tabu me vakayacori na vosa ni parofisai. Sa qai kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli ena tikina e 4, ka vaqo o koya: Ia ni ra sa soqoni vata kei ira, sa vakarota me ra kakua ni lako tani e Jerusalemi, me ra waraka ga na vosa ni yalayala e Tamana. Aleluya! Na ka taucoko, na toso kece ni Kalou e dodonu me da dau waraka ena masumasu. Ena vuna e kaya kina o Jisu, dou kua ni biuti Jerusalemi, dou lako, dou lai waraka. Na ka e yalataki ya ena qai sovaraki ga ni da sa masumasu. Tou sa qai lako, tou lai masumasu siga 10. A sega ni yaga meu vakamacalataka tale na ka qai yaco ena siga oqo. Tou sa masumasu tiko siga 10. Donumaka sara tu ga na solevu ni Penitiko. O yau dau nanuma tiko, gauna au se bera ni kila kina na dina oqo, dau nanuma tiko na Penitiko kena ibalebale na sovaraki na Yalo Tabu. Au a sega tiko ni kila na Penitiko e dua ga na solevu. Tukuna vei koya toka yasamu, na solevu ga ya. Ia na solevu ya sa qai digitaka na Kalou me sa sovaraka na Yalona. Wow! I vuravura. Praise God. Ia au via kaya vei kemuni nikua, turaga kei na marama, na vunau oqo ena cici. Tukuna vei koya toka yasamu, vunau cici oqo. So vei keda qai kida mai sa tini tale vunau. Kune o wele. Sa kila na sovaraki ni Yalo Tabu e dodonu me yaco tu ga na veigauna taucoko. Emeni. Na gauna ga da vinakata me sovaraki na Yalo Tabu, e rawa ni sovaraka mai na Kalou na Yalona. Kevaka ga da vavarau. When we are ready, God will be ready. Ena siga edaidai. Hallelujah. Kena ibalebale na sovaraki ni Yalo Tabu e yaco ena siga ni Penitiko, a sega ni kena inaki me vakadua ga. Sega. Sega ni kena inaki me vakadua ga. Kena imatai wale ga na siga ni Penitiko. Ia e dodonu mo lako tu ga ena, me sovaraki tu ga na Yalo Tabu ena soqosoqo lotu. Kua ni cegu. Sa tiki tu ga na noda bula na sovaraki ni Kalou. Toso ni Yalo Tabu. Haleluya. Haleluya. Ia e dina taucoko ya, au na vakatotolo sara na mataka nikua. Yaloyalo mada mai ke sa yadra tiko. Yaloyalo mai. Ke sa sega ni yaloyalo, sa moce sara tiko ga qo. A sega ni kena inaki me sovaraki ga vakadua. A kena inaki me sovaraki tiko. Me sa sovaraki tiko na Yalo Tabu ena veigauna taucoko. Me yacova sara ga ni sa siro mai Jisu ena oqo e cegu. Na kena ivakadinadina oqo, lesu, Lako na Cakacaka wase 4, au via dusimaka vei iko oqo. Ni dina na ka au kaya oqo, e vakaivolatabu na ka au kaya. Ni sa na kena inaki wale ga me cava ga ena siga ni Penitiko, kena inaki me sovaraki ena veigauna taucoko. Okei, Lako na Cakacaka wase 4. Totolo, totolo, totolo. Haleluya. Au rai tiko ni qo, au raici iko sara ga vakavinaka. Niu sa raica ga niu sa via sosovu, au kacivi iko sara ga mai cake mai dua nomu sere. Cakacaka na wase 4. Haleluya. Qo na gauna sa tarovi kina o Pita kei Joni, rau kakua vakadua ni vunau. Rau sa qai lesu vei ira na soqosoqo lotu, rau lai tukutuku vei ira na cava sa qai cakava na soqosoqo lotu. Okei, da lako sara na tikina, tikina e 31, tikina e 31, wase 4, Cakacaka wase 4. Au via dusimaka wale tiko ga vei keda na sovaraki ni Yalo Tabu. E a lako, e dodonu me lacu ga, lacu ga, ra kaya mai Nadroga na vosa, lako tu, lacu ga, lacu ga, lacu ga. Sega ni dodonu me cegu. Tikina 31, ia ni ra sa masu oti, sa vakayavalati na vale era sa soqonia vata kina, era sa dui vakasinaiti kece ga na Yalo Tabu, era sa doudou kina ni ra tukuna na cava? Na vosa ni Kalou. Qo, dua tale qo. Dua tale na sovaraki ni Yalo Tabu qo. Na cava e vakavuna? Era masumasu vata. Masumasu vata. Ni o sa rogoca sa kacivi na masumasu vata veilotu, cava mo cakava? Cici mai. Kua na toka mai vale, cici mai loma ni valenilotu. Amen. Sega wale ga vei keda na veisoqosoqo lotu taucoko. Sa dodonu me sa da laveta cake, sa dodonu me vakaukauwataki tale, sa dodonu me uturi tale vakaukauwa na masumasu. Sega wale ga vei ira sa masumasu nikua, na ivunau oqo e lako vei kemuni. E veisureti, e veikacivi ni Kalou vei kemuni se bera ni dau mai masu. Ni lako tale ga mai. Na cava ni sega ni lako mai kina? Na sovaraki qo e baleti iko tale ga. Tukuna vei iko toka yasamu, na cava o sega ni lako tiko mai kina? Na sovaraki qo e dodonu me tarai iko tale ga. Eda katakata taucoko tu, e lesu mai o Jisu. So nikua sa tarai ira tiko na bate ni bisikete, bate ni batabata. Da na sega ni o lako mai na masumasu. Da raici ira tiko na masumasu, era katakata taucoko tiko, era vakasinaiti taucoko tiko na Yalo Tabu, era dui vosavosa taucoko. Ra curumi Yalo Tabu tu. Nikua levu sa curumi ira tu dua na yalo cala. Tara tiko cala. Emeni. Da sa yaco tiko i vei? Cakacaka wase 4. Io. E sega ni tukuna na Vola Tabu ni a lutu na Yalo Tabu. E au ga na noqu vakadewa. Au wilika ga qo, au kila na Yalo Tabu a lutu na siga ni Penitiko, e lutu tale ga vei ira na soqosoqo lotu na gauna. Baleta ni sa lutu na Yalo Tabu, ena yavavala taucoko na ka taucoko. Emeni. Na vuna e kaya kina na iVola Tabu oqo, na vuna e kaya tiko na 31. Ia ni ra sa masu oti sa yavalati na vale. Baleta ni a lutu na Yalo Tabu. Dua mada kaya vei au, a sega ni a lutu na Yalo Tabu. E a lutu na Yalo Tabu. Sa lutu na Yalo Tabu, e yavavala na ka kece, ra vakasinaiti toka, ra doudou kece. Nikua e levu ra gusu dada tiko, baleta ra vakasinaiti tu na ka cala. Sega ni tiko donu, tiko cala. Ia na cici mai na vanua ni masumasu, turaga kei na marama, sega ni sega, ena tarai iko na katakata, tarai ira tiko na kena vo. Ni sa tarai iko na katakata ya, tadola na gusumu, vunau, tukuni yalo. Haleluya. Haleluya. Da lako na Cakacaka 16, se yadra tiko. Toso e liu, toso ga e liu vakalailai. Cakacaka wase 16, au raica ni lutu tale kea na Yalo Tabu ena gauna rau tiko kina valeniveivesu o Paula kei Sailasa. Qo da vakaraica, qo sega ni vei tiki ni Vola Tabu Vou, qo vei tiki ni Vola Tabu sa kila tu. Eda vinakata ga meda vakalesuva totolo nikua. Me vakadeitaki tiko vei keda ni sovaraka ni Yalo Tabu e dodonu me normal tu ga ena bula vakalotu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Cakacaka 16, da raica tiko i kea ni sa lomaloma ni bogi. Emeni. Tikina e 25. Ia ni sa lomaloma ni bogi na vanua, sa masu ko Paula kei Sailasa, ka sere vua na Kalou. Praise God. E dau tiko na noda bula vakalotu, eda dau curuma taucoko, sega ni dua e vo. Talatala, qase ni lotu, lewe ni sere. Dau curumi keda na draki ni bula ni lomaloma ni bogi. Lomaloma ni bogi dau veicalati kece kina na ka, e? Lomaloma ni bogi. Ni o sa curuma na nomu gauna ni lomaloma ni bogi, de lakolako eso vei kemuni, au vosa sara tiko ga vei iko oqo. Sa curuma sara tiko ga e dua na gauna butobuto ni nomu ilakolako vata kei na Kalou. Dua na gauna mosimosi vei iko, dua na gauna vakamadua vei iko, dua na gauna ni nomu vakacuvaulu. Ke o curuma tiko ya, vakavinavinaka vua na Kalou. Sa kauti iko mai na Kalou ki na nomu lomaloma ni bogi. Kua ni viritaka na nomu tauwelu, kua na gusu, kua na gusu veve. Lako mai lotu, kua ni tiko ga mai vale. Lako tiko ga mai lotu, qarava na Kalou. Ia na lomaloma ni bogi vinakati ga na masumasu. Sere vua na Kalou, vakavinavinaka vua na Kalou. Na Kalou oqo na Kalou dau cakacaka mana. Sega ni veisau vakadua ena siga edaidai. Haleluya. Lomaloma ni bogi rau sere ka masu. Au kaya tale nikua, lutu na kaukauwa ni Yalo Tabu. Vaka ga na siga ni Penitiko. Sa lutu na kaukauwa ni Yalo Tabu, yavavala na valeniveivesu, tatadoladola na valeniveivesu, vakabulai, papitaisotaki na itaukei ni valeniveivesu. Yay! Au a talanoa vei ira na lotu vakaviti. Na imatai ni valenilotu au a lesi kina, na valenilotu mai Nadi. Au a lesi kina na 1990. Matai ni noqu lesilesi vakaitalatala. Au lai tekivu mai kea, vica vata na yabaki na kena sega tu ni tubu vakavinaka na sogosogo lotu mai kea. Vica vata na gauna au sa dau qiri mai meu sa vakacegu, meu sa lesi tale na dua tale na valenilotu, baleta niu sa yalolailai. Sa sega ni qai tubu na isogosogo lotu. Ia na 1994, sureti au mai o Sister Sala. Qo na gone yalewa a base leader mai Tailevu. Ena gauna ni neimami veiqaravi, na gauna ni Every Home, e a dua ga na gone yalewa e a lesi me mai liuliu ena dua na itikotiko ni veiqaravi. O Sala, na gone yalewa ni Nakama mai Labasa. Na gone yalewa oqo qai vakawati vei Talatala Sova. Rau mai veiwatini, sa yaco tale na kaci vei koya, sa liu o koya, sa tiko oqo mai lomalagi o Sister Sala. Ia gauna e tiko kina mai Tailevu, qai sureti au meu mai vunau vei koya ena dua na vakarau buka, vakarau wai. Keitou vodo mai na neitou lori, keitou lako mai Naimasimasi, na koro Naimasimasi mai Tailevu. Keitou mai veivakalotutaki ka, bogi ni vakarau buka, vakarau wai. Mataka ni Siga Tabu vakavakarau na lai lotu me lai caka mai Naimasimasi, sega ni caka na itikotiko ni lotu mai Korovou. E vosa vei au na Kalou. Au rogoca sara ga na domo ni Yalo Tabu. Tukuna vei au, kacivaka na masumasu. Kaciva na masumasu ina valenilotu. Ni biuta mai o koya na kaciva ni masumasu, e biuta tale ga mai na ka me caka. Me chain prayer. Kua ni cegu. 24 na aua. Siga bogi, dou masumasu valenilotu. Qo na strategy e solia na Kalou vei keitou me baleti Nadi. Ni o Nadi e sega ni dua na vanua rawarawa, turaga kei na marama. Levu na bolebole e tu na vanua o Nadi. Au a lesi kina. Ia oqo na ka qai saumaka vakadua na veiqaravi na vanua ya. Kacivi na masumasu, chain prayer, 24 hour. Na veivanua kece oqo, kila tu ga na Kalou na ka e rauta. Sa qai kaciva na masumasu. Au qiri i Nadi. Tukuna vei iratou na qase ni lotu, kacivaki valenilotu. Mataka, tekivu na chain prayer. Valenilotu. Dua na macawa, dua na fellowship. Sa fellowship tu na gauna ya. Tou sa liu sara ga na fellowship mai mai Moala. Fellowship ya me ratou mai keba e valenilotu. Ratou sa lako sara ga mai, Moniti ra sa keba e valenilotu. Sa lako na masumasu, 24 hours, siga bogi, lako na masu. Dua na ka vakaciriloloma oqo, au na sega ni guilecava me yacova noqu mate. Ni sa lako tu na masumasu siga bogi oqo. Na veigauna eso meu lako yani na tikotiko ni lotu. So na gauna 1 na kaloko, 2 na kaloko na mataka lailai. Meu rogoca tu na domo ni masu, na domo ni tagi, ena rumu ni masu. Ena sega ni yali vakadua vei au me yacova noqu mate. Au vakasamataka na imatai ni macawa qai Siga Tabu keitou qai mai soqoni. Sa rawa ga ni o tara sara ga na iserau, na iukuuku ni Kalou i valenilotu sa vavaku sara ga vakadomobula vakadua. Qai lako na masumasu ya siga bogi, dua na yabaki vakadua keitou cicivaka. Au sega ni kila keitou a rawata vakacava, keitou a rawata. Ia oqo ko na masumasu e turnaround-taka vakadua na italanoa ni veiqaravi na soqosoqo lotu mai Nadi. O ira na tauvimate era butuka ga na qele lotu era sa bula. Eso ni sa tarai ira na kaukauwa ni Yalo Tabu na soqoni vaqo, ni ra coiri tu ya, ra tau na qele, ra yali vakadua, ra doka vakadua, ra sega ni vakilai ira, ra qai laveti ga. Laveti sara ga na nodra loli, ra qai lai vakilai ira ga e vale. Kacabote kea dua na toso vakaukauwa, dua vakadomobula ni Yalo Tabu. Vaka sara ga na siga ga ni Penitiko, turaga kei na marama. Au kaya tiko vei keda, na sovaraki ni Yalo Tabu, na gauna ga da vinakata kina ni da sa vavarau, ni da sa tagica na Kalou. Ena sega ni sega, turaga kei na marama. Nikua na sovaraki ni Yalo Tabu sa dua tale tiko na vosa, na revival, na toso ni Kalou. E dua tiko ga na ka. Dua tiko ga na ka. Ni sa lutu na Yalo Tabu, turaga kei na marama, ena dua na soqoni, dua na valenilotu, dua na vanua, dua na matanitu, veisau vakadua na vanua ya. Veisau vakadua na vanua ya, turaga kei na marama. O Doctor Yonggi Cho ni sa kila vakavinaka. Koya na italatala ni valenilotu levu taudua mai Korea. Tukuna o koya ena nona ivola, na revival mai Korea lako tu ga 365 days a year. Kena ibalebale ya veisiga na kacabote na revival, sovaraki tu na Yalo Tabu ena valenilotu ya. Qai kaya o koya, na gaunisala ga me tarovi kina na revival, me tarovi na masumasu. The only way to stop the revival is to stop the prayer meeting. But as long as there's prayer, na valenilotu qo ra masu siga, veisiga taucoko ra masumasu. Veibogi kece ni vakarau buka, era masumasu mai na bogi me yacova na mataka lailai. Qo na valenilotu era lako kina na italatala ni veimatalotu veiyasai vuravura. Era lako wale ga me ra lai raica na kacabote levu e lako tu ena vanua ya. Vata ga ni ra tiko kina era dau masu. Tukuna vei koya, tokasamu, kacivi na masu. Masu ga, turaga kei na marama. Masu ga e kauta mai sovaraki ni Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Au talanoa tale mada vei keda. 1833. Mai Toga qo. Tongatapu. 1833. Ra masumasu mai Toga. Ko na masumasu sema qo. Ra masu, ra masu, lutu na Yalo Tabu. Wilika na kena itukutuku ena ivola ni lotu, talanoa ni lotu, history. Na vanua ya au wilika mai kina. Na ka au talanoataka tiko qo vei kemuni. Sa lutu na Yalo Tabu mai Tongatapu. Qai dabe toka i loma ya e dua na tamata dau kana tamata. Na yacana o Joeli Bulu. He was a cannibal. Lutuki koya na kaukauwa ni Yalo Tabu, veisau vakadua, lotu sara ga. Veisau vakadua na turaga qo. Au kaya tiko na lotu vavalagi. Na leqa sa tara na noda vanua nikua ni sa kila vakavinaka, au sega ni yaga meu tukuna me lako kina. Sa yacova na matanitu, na veitikina taucoko ni matanitu, sa ra veitalanoataka nikua na leqa sa tara na noda vanua. Au sa via vakatura nikua. Au sa vakabauta na leqa sa tu nikua sa kacivi tale vei keda na lotu meda masu tale vakalevu. Na Yalo Tabu ga. Me lutu sara ga na Yalo Tabu. Ke sa rawa me saumaka e dua na tamata dau kana tamata me lotu. Na kana marijuana, na saravi yaloyalo ca e tu qo, tiko sara i ra na kena kaukauwa. Au via kaya tale ga nikua, Ni sa kila tale tu ga na levu ni domo sa ra duri vakadoudou nikua ena noda vanua, me ra kacivaka tale ga mai na nodra vakabauta koya sega ni vakaivolatabu. Sa doudou mai na meca. Sa ra kacivaka mai e levu na ka me beci kina na lotu. Au a kaya na lotu vakaviti. Veitalia o vosa na veika, kua ni o vosa na lotu. Biuta vakadua, biuta tiko vakatikitiki na lotu, kua ni dua tavalea me doudou me vosataka na lotu. Sa dri yani, emeni. Sega ni nomu yalo vaqori na siga daidai. Ia au sa vakabauta na ka yaco na gauna nei Ilaija ena ulunivanua mai Kameli. Sa da yacova sara tiko ga o Viti nikua. Gauna era sa masu kina 450 na parofita nei Peali. Qai kaya vaqo o Ilaija, koya ga na Kalou e sauma ena buka, qo na Kalou dina duadua. Au sa vakabauta nikua. Dua na noqu vakabauta qo. Ni sa toso cake mai na domo i Peali i Viti nikua. Sa kena gauna oqo meda sa vakasaqara tale na Kalou na masu. Me lutu tale na Yalo Tabu. Ni sa lutu na buka, sa lutu na yameyame. Era na cuva taucoko ena qele o ira na parofita vakailasu taucoko era sa tu qo. Koya ga e sauma na buka waqa. Eda sa vakavinavinaka. Ni marau tiko se sega? Vakasausau vua na Kalou. Qo na kena ivunau, vunau ni gauna qo. Kau mai vei keda. Sega ni kena ibalebale ni se sega na masu, sega. Vakavinavinakataka na masu a lako tu qo, ia me toso cake tale. Kaukauwa tale. Da kakua ni vakamalumalumu. Kau mai na kena vo, ra lako mai, ra mai masu. Haleluya. Na nona veisau o Joeli Bulu, ka veivakurabuitaki i Toga. Vakalailai ga sa rogoca sara o koya na kaci me kaulotu mai Viti. Sa lako sara tu ga na veikanikani i Viti ya. Keitou qai mai toka na uciwai mai Rewa. Na tikotiko ni lotu mai na uciwai mai Rewa. Veisiga ratou raica tu na yago ni tamata mate. E lako sobu tu mai wai. Vata na noda bula na kai Viti liu, lako tu ga na ivalu, veivakamatematei na veisiga. Dua na siga sa nanuma sara o Joeli Bulu me sa qalo takoso mada i wai me lai vakalotutaki ira. O ira na lewe ni vanua o Rewa era tiko na tai kadua. Era sa kila tiko na lewe ni vanua ya ni tiko i wai ya e dua na tamani qio vakaitamera. Era sa kila tiko. Ra qai rai tu vaqo, sa tekivu qalo yani o Joeli Bulu. Era sa tu me ra sa sarava na cava sa na yaco. Na lomaloma sara ga ni wai, rau sa sota calidi kea o Joeli Bulu kei na qio levu qo. E talanoa dina qo. Rau sa qai vala loma ni wai. O Joeli Bulu qo tamata levu vaka ga e dua na tuwawa. Kainaki, e tara ga na qio ena ligana sara ga, sega tale ni dua na ka, ligana, e basuraka na gusuna, e kabasu vakadua. Vakamatea o Joeli Bulu na qio levu qo loma ni wai. Era qai rai na kai Rewa, sa lave cake na qio. Ni ra sa raica ga na lewe ni vanua mai Rewa, era sa cuva sara ga ena bati ni wai ya. Era vakatusa, sa Kalou dina ga, sa Kalou dina na Kalou nei Joeli Bulu. Ei, na Kalou vakabuka waqa ya e se bula tiko nikua. Sa waraka tale tiko. Waraki keda tale na lotu meda tagi tale vei koya. Na rauta tiko na 300 na yabaki sa oti. Lako tale na masumasu mai Igiladi. Lutu na kaukauwa ni Yalo Tabu mai kea. Rau duri mai kea rua na turaga, o John Wesley kei George Whitefield. Kena dau na vunau rau yavalata na vuravura. Tara na kaukauwa ni masumasu ya, turaga kei na marama. Duri mai Amerika o Jonathan Edwards, Charles Finney, D.L. Moody, Alexander. Na lutu ni Yalo Tabu qo mai na masumasu lelevu era cakava. Era duri na tuwawa. Era liutaka na cakacaka ni Kalou. Saumaki e milioni vakamilioni. Lesu vua na Kalou. 1901, levu era papitaiso na Yalo Tabu mai Amerika. Duri kina o Charles Parham. Tukuni o koya oqo na father of Pentecost, modern Pentecost, Charles Parham. 1904, cavutaka vata kei au, 1904. Na Welsh Revival, ya na revival vakadomobula. Tu na kena itukutuku, ni lai wilika. Lako ena Google. Google-taka na Welsh Revival. O na raica. A tekivu vakacava? Na masumasu. Wow! 1906, Azusa, mai LA. 1947, William Branham. 1959, A. A. Allen. Oral Roberts, Billy Graham, ratou wawa qo. Tukuna vei koya toka yasamu, kua sara ga ni o beca, tukuna vei koya. Kua ni o beca na ka rawa ni cakava na Kalou vei iko. Ni sa kila tiko, na Kalou rawa ni vakayagataki iko, veitalia o beci iko tu nikua. Sa i koya qo na kedra italanoa, tarai ira na Yalo Tabu na nodra gauna. Kakua ni o beca ni na Yalo Tabu e rawa ni tarai iko nikua. Me na dua na gauna sa nanumi tu na nomu bula, kemu italanoa ena roboti vuravura tu. Baleta ni a tarai iko na kaukauwa ni Yalo Tabu. Praise God. 1960 Charismatic Revival, wow, Kathryn Kuhlman. Yaloyalo mada mai, tou sa rogoca oti na talanoa ni yalewa oqo. Kathryn Kuhlman, ia. Kaukauwa ni Yalo Tabu qori. 1980, Words of Faith, Kenneth Hagin, Kenneth Copeland. 1980, o ira na lako mai na valenilotu lelevu, Ray McCauley, John Osteen, Doctor Yonggi Cho. 1982, ni rogoca qo. Au a kaya vei keda, sega ni balavu na vunau oqo. 1982. Cavuta au, 1982. Dua tale ga na sovaraki levu ni Yalo Tabu e yaco e Viti. Au na talanoataka oqo vei kemuni. Kei na ka a yaco mai na revival ya. Keimami masumasu kina na lewe ni masumasu mai FIT. A sa FIT makawa, sa FNU nikua. Keimami, au sa qai lotu vou tu, au sa qai veisau vou, au Wesele. Sa qai lotu vou sara ga, sega ni kena levu na ka au kila. Neimami iliuliu na noda peresitedi oqo. Sa qai dau vakasoqoni keimami ena dua na rumu mai Bure. Keimami dau masumasu na veiyakavi kece ni suka na vuli. Keimami lai masumasu i kea. Keimami vakavakarau oqo. Cavuta vata kei au, vakavakarau. Na ka kece e via cakava na Kalou meda vakavakarau o keda. Keimami vakavakarau na keba ni sinimate mai Nacocolevu mai Sigatoka. Keimami a lai keba kea. 1982 oqo. Au via kaya vei kemudou dua na ka e yaco. Keimami qai dau masumasu kina veiyakavi. Na lewe ni masumasu oqo, lako mai kina o ira na cauravou ni Katolika, Wesele, keitou, tou na AG, veimatalotu taucoko. Ra wili tale ga na masumasu oqo, e so na matalotu vaKarisito e Viti era sega ni vakabauta na dautagi. Na tagi, e? Ra tukuna sara ga vei keitou, keitou na neitou lotu, keitou sega ni vakabauta na tagi, io tiko i keri. Keimami sa qai dau masumasu qo, lako, lako na masu na veiyakavi, vakarogoca qo, keimami qai masu tiko, keimami sa vakila na katakata, koya e tukuni na vola ni Cakacaka. Ei! Sa lutu tiko na Yalo Tabu. Ke lutu tiko na Yalo Tabu, keimami sa veitagicaki tiko. Lako tiko na mama keukeu. Niu sa mama keukeu tiko, au sa qai via raica se vakacava o ira na sega ni vakabauta na tagi qo. Au sa qai dau vakevekeve na nodra yasana. Niu vakevekeve vaqo, sa mama keukeu tale. Io, tarai kemudou. Dua na ka au via kaya vei kemuni na turaga, e? Keda na liuliu ni vuvale, liuliu ni lotu, eda na liutaka levu na ka e vuravura. Dina sa toso mai ramarama. Ia, but na ka taucoko e soli tiko ga vei keda na turaga. O yau na veivanua kece au veiqaravi kina vakalotu, au dau vakaraica tiko ga na gauna ni soqoni qo, e. Au dau veiraiyaki tiko meu via raica na matadra na turaga. Sa caka tiko na lotu, caka tiko na sokalou, sa oti na vunau. Au dau tovolea meu raica vakacava na matadra na turaga. Niu dau raica ni so na turaga ra sa solo wakiwaki, sa lako na wai ni matadra, sa kila sara ga, sa tatara na vunau, sa rawa, sa yaco na veisa, sa bula na vuvale, sa bula na lotu. Ni rogoca qo, ni tagi na turaga, sa bula na lotu. Ni mamaca tiko na wai ni matamuni na turaga, dua na cegu taro levu e tiko ya. Dua na vanua rerevaki na toso kina, ena yacova na nomu vuvale. Baleta o iko mada ga o sega ni vakadinadinataka tiko na Yalo Tabu ni sa lutu tiko, ni sa tatara tiko. Ei! Eda liu tiko ga na turaga. Da liu tiko ga na turaga. Ia dua na ka dau vakaciriloloma duadua vei au na noqu cakacaka vakaitalatala. Ena valenilotu lelevu vaqo sa sega ni da qai raica rawa ya, baleta sa da rui veiyawaki. Ia ni da voleka vei ira na lewe ni lotu, dua na ka vakaciriloloma vei au, niu sa raica na wainimata ni sa tiri. Dua na ka ya. Talanoa tale mada vei keda, sa tevu tiko mai Labasa. Au na sega ni tukuna na yaca ni turaga qo, e, baleta o koya e rawa ni lotu tiko qo. Sa qai tekivu sara tu ga na lotu, sa qai tekivu tiko keimami, e. Sa qai tekivu sara tiko ga. Oti au lai caka kalasi sara tiko na nodrau vale na veiwatini qo. Veimacawa au lako tiko, caka tiko na kalasi. Ka dua na siga keirau sota sara kei watina i tauni. Tukuna sara o koya, Brother Solo, kau na keimami sa veikacivi na brother, e. Sa bera talatala. Brother Solo, io, dua ga na ka au via kaya tiko vei iko. Io, e vakacava? O ka, e a watina, e. Koya dau wawa ga o koya, vakabera ga ni o curu i katuba qo. Sa oti na kalasi, sa lade sara ga o koya i katuba qo, lako tiko lai gunu yaqona. Au kaya sara, kua ni leqa, daru lolo, daru masulaki koya tiko. Lako na lolo, masulaki tiko na brother qo. Dua sara ga na siga. Dua sara ga na siga au ca kalasi tiko. Qo na kena vinaka na kalasi. Ni kakua ni dau biuta na ca kalasi. Baleta na kalasi o vaculeka sara ga, o vaculeka. Ni o vacu ya, lau ya, o raica sara ga na kena veisau. Vei ira na toka qori. Au sa ca kalasi sara toka ga, dua noqu rai sara ga na vua. Sa lako na wai na matana. Au kaya, me musi, sa kemuni vua. Ia na otioti ni siga e gunu yaqona tale kina o brother qo. Sa qase tu ni lotu, sa ritaya tale. Koya ni lakolako e lotu tiko nikua. Vakavinavinakataka na nomu bula. A na ka au kaya tiko, ni sa tatara na Yalo Tabu ena laurai, ena kunei. Na veisau sa yaco. Koya ko eda gadreva tiko ga kina, kua ni cegu na sovaraki tiko ni kaukauwa ni Kalou. Noda ilakolako ena siga edaidai. Macawa rua ni mai masumasu ya, turaga kei na marama. Sa qai yaco mai na siga keimami sa lako na caucau levu, lako na mai basi. Lako na bogi ni yakavi lotu levu, vakarau buka na Siga ni Mate, vakarau wai. Mataka ni Siga Tabu, siga ni tucake tale na mate. Vunau na italatala suli. E tiko neimami guest speaker, dua na turaga ni China. Ia vunau o koya talatala suli na siga ya. Sa brother ya, sa bera ni talatala. Au kaya vei keda, se vunau tu ga sa lutu na kaukauwa ni Kalou, au kaya tiko qo. Sa cegu sara ga i kea na vunau. Baleta sa rogo lailai na domo ni vunau, sa rogo levu na domo ni tagi. Domo ni vakawailei mai loma ni vale qo. Sa lutu na Yalo Tabu na siga oya. Sa oti sara ga i kea na lotu, sa oti sara ga i kea na vunau. Sega tale na benediction, sa cegu sara ga i kea. Sa tagi tu na tamata taucoko. Au sa qai via check-taka na neitou turaga na guest speaker, turaga ni China, e. O ratou tale ga e dua na matalotu ratou sega ni vakabauta na tagi. Au rai ga i mai qo i muri. Raici koya na nona dabedabe, solo wakiwaki. O vakabauta na tagi se sega, ni sa toso na Yalo Tabu o na tagi ga. Na taralaki iko lomalagi, o sega ni o tarova rawa na wai ni matamu. Ia na ka eda sa gadreva nikua, me cakava tale mada vakadua na Kalou. Na toso taucoko qai yaco mai, au vakabauta e dua na ka tekivutaka na Kalou ena revival ya. Nikua na noda talatala qase, sa laveti koya na Kalou nikua i vuravura. Sa na volai tale tu ga na yacana i tukutuku ni lotu ena noda vuravura taucoko. Ni dua o koya vakayagataki koya na Kalou. Au via kaya tiko vei keda, e sega ni dodonu me dua ga, e dodonu me lelevu. O iko sara ga, o iko sara ga, o iko sara ga. Dodonu tale ga mo duri tale ga mai. Baleta bilioni vakabilioni tale tamata se wawa tu nikua. Na cava da sa via cegu kina? Tukuna vei koya tosamu, kua na via cegu. Na lako tu ga, la tu ga. Na tukuna mai ka, mai na vosa, la tu ga, la tu ga. Think big. God is working. God is downloading things in your spirit. Na cava era na nanumi keda kina na tamata ena nodra gauna? Na noda gauna o keda. Au sa via tinia na noda vunau. There's coming the last wave of the outpouring of God's Spirit upon the earth. A lako tiko mai qo. Otioti ni sovaraki qo, turaga kei na marama. Sa Vola Tabu, ia oqo na sovaraki levu taudua. Na vuna e baleta, matai ni sovaraki, rogoca, rogoca, sa varau tini yago. Na vuna e sovaraki levu koya ka kaukauwa koya levu taudua oqo. Baleta na matai ni sovaraki, sovaraki ga vei ratou na le 120. Ena tabavale e cake. Na vuna au kaya kina ko kaya levu, baleta qo na sovaraki qo, e tarai iko, tarai au, tarai keda kece. Milioni vakamilioni. Vuravura taucoko. Na tarai keda na kaukauwa ni sovaraki ni Yalo Tabu oqo. Ena mataka ni siga edaidai. Soqoni vata taucoko na vei revival kece. Koya oqo sa tiko mai cake. It's the greatest and the biggest. Au sa tinia. Vica la na ka na kauta mai mo nanamaki kina. Na ka na kauta mai na sovaraki levu oqo. Sa kaya talatala, au mada ga au sa vakila sara tu ga na toso. Ia qori na kena dua tu ga na kena vakatagede qori. Waraka koya lako mai qo. Emeni. Ena duri kina e vuqa vakavuqa na veisoqosoqo lotu vovou e vuravura. Vua na church planting explosion levu taudua. Sivita na ka eda sa cakava na 34 na yabaki. We are thankful to God. We have seen tremendous church planting over the 34 years. Ia o koya oqo ena toso cake sara. Vakarau kina. Tukuna vei koya e tasama, get ready. Na sokalou e lako tu qo. Da vakasausau mada vei iratou na sokalou, vei iratou na worship team. Woo! Ia na dua tale na kena vakatagedegede na curuma qo. Na domo sa bera vakadua ni rogoca i cake qo, sa vakarau qo. Qo mada ga da qai lagasere tu qo, sa da via curu wale ga i lomalagi. Na qai dua tale na vakatagedegede, da qai curu mai keda, sa qase wale ga mai loma e tu mai ya. Sa da sauta ninini wale ga mai. Veivakalotutaki li sa qai toso cake ga. Na karamaca ni vosa ni Kalou sa na tiko sara i cake. Na ilumu, cavuta vata kei au, na ilumu. Na ilumu mada ga sa tu qo sa vakadomobula. Ia koya lako mai qo dua tale. Dua tale na mesa of the anointing of God. Na soli ka, tukuna vei koya e tasama, na soli ka. Iko sa bau vakasataka tiko. Da vakavinavinakataka tiko na level ni soli ka sa tu ena World Harvest nikua. Ia koya na ilumu e lako mai qo, koya na iukuuku e lako mai qo, koya na sovaraki ni Yalo Tabu mai qo. E kauta cake tale, e cicivaka tale i lomalagi. Ai! E dua tani tale na yalo ni soli ka ena sovaraki na loma ni lotu. Vakasausau, vakasausau vua na Kalou. Sa rauti au sara ga i kea de au qai toso, au sa lasu tale. Kerea meda duri vata. Au nuitaka na veitikina ya au sa vakauqeta na yalomu. Sa kena gauna ga meda sa lomarawarawa, e? Sa lomarawarawa ga. Ka ga sa kacivaki loma ni lotu, da sa lomarawarawa mai. Kacivi na masu sa da tabili. Meda vakaraica mada na keda sinai tu qo. Vakacava mada qai yaco dua na gauna qai kacivi na masumasu i ke, kacivi na masumasu mai Navua. Sa sinai ga na valenilotu. Woo! Ni sa vaqo tu na levu ni masumasu da mai lotu. Sa au sega ni vakamacalataka rawa na katakata na Yalo Tabu ena toso i loma qo. Mataka ni siga edaidai. Au rawa wasea tu mada ga na ka keimami sa cakava tiko ni keimami wasewase lalai. Qo na wasewase levu taudua ni CMF qo. Na World Harvest Centre. Dua ga na wasewase qo. Ka lelevu sa cakava tu na Kalou, da sa kila tu. Ia vei keimami mada ga na tiko mai na veiyasana qo, au sa vakauqeti ira tiko ga. Da masumasu na veivalelotu. Sa lako tale tiko ga, sa oti qo e vica na vula. Keimami sa masumasu vata vaka-region. Vakasausau, vakasausau. Ena kaukaua tiko qo. O cei kila, o cei kila? Dua na vosavosa da dau rogoca vaqo. It only takes a spark to get the fire going. Dua wale ga na spark lailai ni masumasu. O cei kila, rawa ni sparktaka e dua na masumasu vakaitamera. Vakacava mada qai yaco e dua na gauna eda sa soqoni vakatavakadua na Pentecostal taucoko i Suva qo. Wili kina vei keitou. Da mai masu la ga dua na rara levu qo. Sa kure vakadua o Suva, sa kure vakadua o Viti. Yavavala vakadua. Au sa kaya tiko vei iratou mai na neitou wasewase, o cei kila? Ke dua na gauna da sa mai sema vata kei na dua tale na region. Baleta na ka qo ka ni uturi. Na levu ga ni buka e uturi, levu ni katakata. Kua ni dau beca na vunau e vunautaki vaqo na ka e rawa ni vakasucuma. Baleta na ka taucoko e yaco, e spark ga na vosa ni Kalou e sereki. Ka taucoko e lako tu, na kaulotu, na soli ka, tara valenilotu, e sucu ga na vosa ni Kalou. Ena kaukauwa ni vosa ni Kalou, ia turaga kei na marama. Dua na ka au sa vunautaka vei keda nikua. Au vakabauta sa kena gauna oqo meda sautura tale vakakaukauwa. Masumasu. Masumasu yadudua, vakalevutaki. Masumasu vakavuvale, vakalevutaki. Masumasu vakavavakoso. Dua tale na kena push tale. Eda yacova kina na level o koya eda sa nanamaki kina oqo. Au mada ga na yaloqu sa nanamaki sara tu ga. Sa tagica lesu sara tu ga na yaloqu. Bera niu mate, ni bera ni lesu mai o Jisu, meu sa raica tale na toso. Dua tale na ka au via kaya oqo ni bera ni da veimasulaki. Ni dua sa sucu ena kaukauwa ni bukawaqa, rogoca. Ni dua sa vakasucumi ena kaukauwa ni bukawaqa, na tamata oqo ena sega vakadua ni vakacegu kevaka e tiko wale tu ga na kubou. Kevaka e sotava wale tu ga na kubou, ena sega vakadua ni vakacegu me yacova ni sa sotava tale yameyame ni bukawaqa oya. Ia na ka au sa sotava tiko nikua, ka au sa vakadinadinataka tiko. Au mai kaya wale tiko ga oqo, e dua tale na level sa lako tiko mai oqo. Kakua ni da calata ya. Au sega ni kaya ni sa sega ni tarai iko tiko na yameyame ni buka. Sega. Ke sega ni tarai iko tiko na yameyame ni bukawaqa, o sega ni tiko e loma oqo. Na kaukauwa ni vosa ni Kalou o tiko kina oqo. Da vakavinavinaka vua na Kalou. Au mai kaya tiko ga nikua, e dua tale tiko na dimension sa lako tiko mai oqo. Da kakua ni calata ya. I don't want to ever miss. I know I've been part of this revival. I've been part of our movement. I know what God is doing. But I'm just telling you today, au sa kaya tiko ga vei keda, dua tale na level. Kakua ni da calata, tou kakua ni calata na matasere. Ka e lako tiko mai oqo, baleti keda taucoko. Koya sara ga oqo au sa vakabauta, de sa i koya na kena iotioti sara ga. Eda sa katakata sara tu ga, sa lako mai na domo ni davui mai lomalagi. Da sa lako sara ga ya. Laga vei keda na sere, na vanua ga o duri tu kina, ni laga ga na sere oqo. Kevaka o lomarawarawa vua na Kalou, na vunau oqo e kaci ni Kalou ga vei keda. O iko ga mo respond kina. Ke o vakaio kina vunau oqo, mo lomarawarawa, mo soli iko tale, mo sa vavarau. Laga ga na sere oqo, kua tale wawa. Biuta na nomu idabedabe, da mai tekiduru i ke. Da mai tekiduru sara ga, lako ga mai tekiduru. Lako ga mai tekiduru. Da mai tekiduru sara ga na mata ni Kalou. Da mai consecrate, au sega ni kaya tiko ni sa bera da masu, sega. Sa lako tu. But I'm calling for a deeper consecration. Mai, lako ga mai tekiduru. Koya ga e lomarawarawa. Sega ni dua e vakaukauwataki. Koya ga e yavalati na yalomu. Mai. Mai tekiduru, mai tekiduru sara. Au vakabauta na marautaka na Kalou na noda respond vei koya. That we are just willing, we are just willing. We are willing to walk with God. Willing to move with God. E veisiga kece ga. Liutaki au, liutaki au. Meu sinai, meu sinai, meu sinai. Ka vua maletu e veisiga. Vakila tu na iserau, na iukuuku. Vei ira sa tekiduru tu qo, kevaka o via tekiduru mai cake qori, soli tu na galala. Sega ni dua e tarovi iko. Na Kalou ga e raica na yaloda. Join with the rest of here. If you want to kneel, kevaka o via tekiduru i cake qori, tekiduru. Vakarau meda masu vata qo. Da vakacabori keda vata ga vua na Kalou. Da vakaio vata ga vei koya. Cavuta vata kei au na masu oqo. Turaga Jisu, au sa rogoca na domomuni. Sa rui matata vei au edaidai ena nomuni serau. Au sa mai vakamalumalumutaki au. Au sa lomarawarawa nikua. Meu sa vakavakarau o yau ena sovaraki levu taudua ko ena tara mai na vuravura. Au sega niu via calata, Turaga. Au via tiko sara ga i loma. Nikua au sa vakaio vei kemuni. Ni ciqoma na noqu masu, ni ciqoma na noqu vakacacabo. Ena yaca i Jisu. Vakasausau. Meu sinai kamuabale e veisiga. Jisu, Yalo Tabu, Yalo Tabu ni Kalou, au gadrevi kemuni. Liutaki, ia meu sinai, meu sinai. E veisiga. Kerea vei keda na tu qo, kevaka o vinakata me sereki vei iko na ilumu vou, na buka waqa vou, au vinakata ga meu na tabaka eso. Na tabaka sara ga vakatotolo me transfer-taki na buka. Transfer-taki tale e dua tale na mesa ni katakata. Vei iko ni mataka nikua, kerea mo duri ga, laveta na ligamu ruarua. Kerei ira na dauveiciqomi me ra lako mai muri. Au na lako ga vakatotolo i loma qo. Bera ni cava na noda soqoni. Ni tiko vakarau tiko vei kemuni kevaka o ni lotu tiko qo. Kila ena vu ni yalomu ni o se bera sara tu ga ni o vakabulai. Se bera sara tu ga ni o vakadeitaka na nomu vanua o lako kina. Ke o mate nikua, ni oti na noqu veitamaki oqo, au na vinakata mo lako mai ke, lako mai ra qo. Daru mai masu vata, mo ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Sa sinai kamuabale tu e veisiga kece ga, Jisu, Yalo Tabu, Yalo Tabu ni Kalou, au gadrevi kemuni. Liutaki, meu sinai, meu sinai. vakasausau, da vakasausau vua na Kalou. Sa sereki, sa lako, sa toso, kaukauwa, kama ena loma ni soqosoqo lotu mataka nikua. Otioti ni kaci oqo. Kevaka o tiko na valenilotu oqo, vakatatara tu na yalomu. Lako mai. Mai ciqomi Jisu Karisito. Otioti ni noda veiqaravi oqo, kila sa sivia na noda gauna. Ia otioti wale ga oqo, kevaka au sega ni kilai keda taucoko. Ia de mani tiko oqo e dua. E yawa tu mai vua na Kalou na yalona. Vakatataro tu, o lako i vei ke o mate? Nikua sa na saumi kina na vakatataro. Kua tale ni o qai lesu tale i vale, mai. Mai ciqomi Jisu na iwali ni nomu leqa, mo ciqomi Jisu Karisito me nomu Turaga, nomu iVakabula. Mai. Lako mai dua, rua, mai. Kua ni wawa tale, kua ni o bera, gole sara ga mai cake oqo. Au vinakata meu masu vata kei iko na mataka edaidai. Haleluya. Mai, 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 mai. Lako mai ke, mai duri sara ke, nau. Dua oqo, vakasausau, dua tale. Dua tale sa vo, iko ga au kilai iko. Kua tale ni o lesu vakatataro, kua tale ni o lesu ni o vakairoiro tiko mai. Lako sara ga mai. Solia nomu bula vei Jisu, mai ciqomi Jisu. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, mai. Qo na nomuni gauna, mai. Dua tale sa vo tiko. Dua tale sa vo tiko. Mai. Mai sara. Na iVolatabu e kaya ke dua mada ga na tamata ivalavala, mai. Cava le cauravou, mai. Nomu siga nikua cauravou, mai. Dua tale, dua tale. Dua tale sa vo. Kua ni o lesu vakatataro. Nanuma na cauravou mate mai New South Wales na macawa sa oti oqo. Da sega tu ni kila na gauna e takoso vei keda kei na mate. Mai, sa tiko na icegu, mai. Tiko na icegu, sa soli bula rawa. Mai, vinaka vakalevu cauravou. Dua tale. Totolo mai, totolo mai. Dua tale vei keda, sa otioti ni kaci qo. Otioti wale ga noqu kaci qo. Nanumi iko tiko na Turaga, na tagi tiko na yalona me baleti iko nikua. Mai, mai, raica mada, mai. Ni gole mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Da vakasausau na vavakoso, vakasausau. Qo na inaki ni soqoni. Me ra vakadeitaki ira na noda. Kakua ni dua e vakatataro tu qai mate, sa dua na mate vakaloloma ya. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, mai, ni cici mai, ni totolo mai, ni totolo mai. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sau ni masu qo, sau ni masu. Lesu tiko na yalo vei Jisu. Mai, mai, keimami waraki kemudou. Mai, dou lako mai qori, goneyalewa. Mai, dou totolo mai. Rairai vinaka, rairai vinaka. Mai, dou totolo mai na cauravou qori. Haleluya. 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 Vakarau meda masu qo. Vakamurimuri au na qaqa ni masu qo nikua na siga ni nomuni veivutuni. Tolu ga na ka au vinakata mo cakava. Matai, vakadinadinataka tamata ivalavala ca. Kena karua, ena nomu dela ni vakabauta, vinakata mo veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Kena katolu, na dela ni vakabauta, ciqomi Jisu Karisito me nomu Turaga ka nomu iVakabula, sa na dola vei iko lomalagi ena mataka nikua. Da masu sara. Bobo, cavuta toka na masu qo, cavuta toka i cake, me rogo toka i cake. Cavuta na masu qo. Turaga Jisu, au vakavinavinaka ko ni sa mate oti ena vukuqu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Ia nikua na Kalou, au sa lomarawarawa meu sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Kau sa vuki vei kemuni mo ni vakabulai au. Au sa dolava tale ga na katuba ni yaloqu. Au sa sureti kemuni, Turaga Jisu, ni curu mai ki na noqu bula, ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Emeni. Da vakasausau na kena vo. Keimami sa vakavinavinaka Turaga. Sa dua na ka dina na masu ni taro bula. Sa dua na ka mana na masu ni veivutuni. Sa dola lomalagi vei ira kece oqo. Keimami sa marau, sa vakavinavinaka ni sa dola vei ira o lomalagi. Ena mataka nikua ni maroroya na yalodra, vukei na nodra tuberi, na nodra vakatisaipelitaki. Me yacova me ra kaukauwa, vakalesui na lagilagi. Vakasukai ira tale ga na lewe ni vavakoso lotu cecere oqo. Ena qaqa, na marau, na vakavinavinaka ena siga edaidai, me yacova na siga keimami duri kina na matamuni. Masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula talei uasivi duadua ga. Emeni, emeni. Da vakasausau vua na Kalou. Vinaka vakalevu vei kemuni sa tekiduru tu qo. Kerea mo ni gole ena yasaqu mawi. Ratou sa tiko i muri qori o ira na dauveiqaravi. Eratou na vica wale ga na miniti vata kei kemuni i muri qo. Ni bera ni noni qai lako yani. Vinaka vakalevu, kalougata sara na Kalou, vakalougatataka na nomuni bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na sa matasere, vinaka vakalevu na soqosoqo lotu. Kalougata tiko na nomuni bula ena mataka ni siga edaidai. Me yacova na gauna da sota kina ka tarava. Vinaka vakalevu sara. Dua tale mada noda vakasausau levu vua na Turaga. Na vakalougatataki dina na yaloda ena mataka ni siga edaidai. Ni bera tiko ga ni da na qai suka tiko na mataka nikua me vaka ga na itovo vakayalo ni loma ni vuvale oqo ena kena draki. Da na vakasena ni na laiva tiko na tamata ni Kalou me gole. Da na vinakata tale ga da sa mai vakalougatataki o keda tale ga me da veivakalougatataki tale ga ena veika tu vei keda. Da vakalougatataki kina na veiqaravi vinaka mai vakayacori tiko na siga edaidai. Ko cake tiko mai na isulu. Liu qo. Ratou lagasere tiko ga na matasere, au kerea me da sa na duri sara tiko, da mai solia ga na noda isolisoli vinaka. Sa suka tale tiko ga vei keda na soqoni vinaka oqo ena mataka ni siga nikua, me na vakalougatataki keda vaka tiko na Turaga. Dou totolo mai na daunitaraisulu. Totoka. Kei da gole sara mai, da gole sara mai na bogi ni siga, na mataka ni siga nikua.